there, there. In, out, inside, inside. All together, all together. Anywhere. Very, so. To, quite. Rather, rather. Near, near. By, forward, forward. Backward, backward. တစ်ကြိမ် once, တစ်ကြိမ် once. နှစ်ကြိမ် twice, နှစ်ကြိမ် twice. သုံးကြိမ် thrice, သုံးကြိမ် thrice. အကြိမ်များစွာ several times, အကြိမ်များစွာ several times. မကြာခဏ often, မကြာခဏ often. ကြာမှတစ်ခါ seldom, ကြာမှတစ်ခါ seldom. တစ်ခါတရံ sometimes, တစ်ခါတရံ sometimes. Outside, outside. Down, above, below, below. Far, far. ပထမရှိဦးစွာ first, firstly. ပထမရှိဦးစွာ first, firstly. ဒုတိယအနေဖြင့် secondly, ဒုတိယအနေဖြင့် secondly. Here, here. အစဉ်အမြဲ always, အစဉ်အမြဲ always. အမြဲတမ်း ever, အမြဲတမ်း ever. မည်သည့်အခါမှ never, မည်သည့်အခါမှ never. တစ်ဖန် again, တစ်ဖန် again. မကြာမကြာ frequently, မကြာမကြာ frequently. Little, little, little. Fairly, fairly. Enough, enough. Equally, equally.